Ja posadi vitu jelu na kamenu. Ja posadi vitu jelu na kamenu. Ajde leno, beli bekleno. Berlenu da mi čuva vitu jelu, pa ostavi dil Berlenu da mi čuva vitu jelu. Ajde leno, beli bekleno, al ne prođe od lene mi aber dođe, al ne prođe ni nedelja. Od lene mi aber dođe, ajde leno, beli bekleno. Jela ti se osušila i grane ti razbacala. Jela ti se osušila i grane ti razbacala. Ajde leno, beli bekleno. Jela ti se osušila, lena ti se isprosila. Jela ti se osušila, lena ti se isprosila.
narodna nošnja iz Metohije sa početka 20. veka. U Metohiji letnju odeću seoskog tipa zemljoradničkog stanovništva karakteriše dominacija beline od lanenog i pamučnog platna i kratkih odevnih predmeta. U ženskoj odeći dominira duga zvonolika košulja izvezena na grudima. Metohijski vez je takođe ukrašavao prsa sa okovratnikom i krajeve rukava. Kratki ženski jelek je bogato ukrašen srmom. Preko duge košulje žene oblače kratku tkanu suknjicu, bojče, koja prekriva samo bokove, a može biti i zadnja pregača. Sa prednje strane povezuju pregaču, odnosno kecelju, diskretno ukrašenu vezom. U struku se nosi pojas. Oglavlje su žene ukrašavale trveljima, pletenicama savijenim kod ušiju. Na tako očešljanu kosu povezivana je marama. Muška odeća izrađivana je od lanenog i pamučnog platna bez veza. Pantalone su pravljene sa turom, pa se zato i nazivaju turlije. Duža košulja opasivana je tkanom ili pamučnim pojasem. Na nogama nose opanke od svinjske kože, a na glavi nose šajkaču. Narodna nošnja okoline Peći, prva polovina 19. veka. Srpska odeća okoline Peći je starijeg tipa, pravljena je od materijala domaće izrade. Ženska nošnja je bogato ukrašena geometrijskim i stilizovanim biljnim šarama. Na svim odevnim predmetima dominira crvena boja, čije simboličko i magijsko značenje jeste život i zdravlje i doprinosi živopisnom skladu ovih odevnih predmeta. Duga ženska košulja je bogato vezana na grudima i po rukavima. Preko košulje žene oblače dugu ili kraću tkanu suknju koja se naziva zaprega, sa umetnutim geometrijskim šarama pri tkanju. U struku je opasivan široki pojas. Preko se oblači kraći ili duži prsluk, zubun, bogato ukrašen stilizovanim biljnim šarama. Na glavi se nosi prevez, svečano oglavlje koje se sastoji od vezenih peškira i kićanki od perlica i šljokica. Muška odeća sastoji se od kratke košulje izrađene od pamučnog platna, pantalona turlija. Struk je opasivan dugim tkanim pojasom, a jelek džamadan je ukrašen crnim ili zlatnim gajtanima. Na glavi se nosi šubara. Narodna nošnja sredačke župe, kraj 19. i početak 20. veka. U sredačkoj župi je preovladavalo seosko stanovništvo koje se bavilo stočarstvom. Žensku nošnju karakteriše duga košulja sa geometrijskim šarama na poprsju i oko rukava. Preko je oblačena kratka tkana suknja bojče koja doseže do kukova. Prednja pregača skutača, kecelja ili kratka pregača nabrana u gornjem delu, bogato ukrašena cvetnim detaljima, je povezivana preko bojčeta. Preko svega toga se opasuje široki tkani pojas. U zimske odevne predmete spadaju zubun bez rukava i aljina, sukneni mantil sa rukavima otvoren sa prednje strane, bogato izvezan na poprsju i oko rukava. U svečanim prilikama mlade udate žene i neveste nose prevez, oglavlje bogato ukrašeno zlatovezom, dukatima i kićankama od sitnih perlica. Muška nošnja se izrađuje od sukna i čoje, braun crne ili bele boje, bez ukrasa i veza. Pantalone, poturlije ili čakšire ukrašene su crnim gajtanima. Preko košulje je nošen jelek preklapač ili džamadan, dugih rukava, a preko džamadana nosi se koporan ili koparče,
prsluk od belog ili crnog sukna sa kratkim rukavima do lakata. Narodna nošnja đakovica, kraj 19. i početak 20. veka. Gradska odeća trgovaca i zanatlija đakovice je orijentalnog tipa, izrađivana delom od domaćih materijala, delom od kupovnih gotovih materijala. Žensku odeću karakterišu šalvare od dezeniranog kupovnog pamučnog platna ili svile, svilena košulja, mintan bogato izvezen mrkim gajtanima, anterija dužine do polovine listova, spreda otvorena i na poprsju ukrašena gajtanima. Anterija spada u luksuzne odevne predmete, pa su je mogle priuštiti samo bogatije žene. Na glavi se nosi marama ili u svečanim prilikama fes potkićen kovanicama i perlama. Mušku odeću karakterišu koporan sa dugim rukavima, ukrašen gajtanima, pantalone, turlije ili čakšire i tkani široki pojas ukrašen geometrijskim šarama. Na glavi se nosi fes. U gradskim sredinama obuću čine cipele i kondure. Narodna nošnja sirinićke župe, druga polovina 19. i početak 20. veka. Predeona celina sirinićke župe se nalazi na krajnjem jugu Srbije na granici sa Makedonijom. Žensku odeću sirinićke župe čine duga zvonolika košulja sa umetnutim klinovima, izvezena je oko vrata i pri dnu rukava. Preostali sastavni delovi odeće su prednja pregača, skutača ili kecelja, zadnja pregača, bojče, koje se u ovom kraju naziva aleno boščiće. Ona se transformisala u sasvim kratku pregaču koja prekriva samo krstni deo. Preko se opasuje tkani pojas, a preko njega kolan od sitnih perlica i kovanica. Glava se pokrivala maramom ili se preko nosio prevez ukrašen perlama i sitnim kovanicama. Čarape su bogato ukrašene geometrijskom ornamentikom. Mušku nošnju čine kratka košulja, pantalone od mrkog sukna, tkani pojas, vunene čarape, kratak jelek, a na glavi je nošena šubara. Gradska nošnja iz Prizrena, 19. vek. Gradska odeća iz Prizrena je pod neposrednim uticajem Orijenta. Gradsku nošnju su većinom radili majstori terzije. Žensku odeću u ovom kraju predstavljaju dimije, svilena košulja, svileni pojas, džube, bogato ukrašeno zlatnim i srebrnim srmenim gajtanima i zlatovezom. Na nogama su nošene papuče nanule. Na glavi je nošen fes sa trepetljikom potkićen dukatima i perlicama. Gradska muška nošnja uglavnom se temelji na istočnjačkoj odevnoj tradiciji sa uticajima grčke nošnje. Mušku odeću sačinjavaju košulja, koporan preklopnik dugih rukava, kratak džamadan, bogato izvezen gajtanima i široki pojas. Na glavi je nošen fes, a na nogama cipele.
ti sinu plodilo. Domaćine, jel ti milo da se sada veselimo? Bog vam pomogu. Oj, devojko moja gara, čije li te odgovara? Ne vara me baš ničije, tvoje mi je najmilije. Poljubi me, ja ti velju, pa ispuni srcu želju. Poljubi me radi nata, neka više narod vrata. Da je srce od olova, prekuklo bi od bolova.
bertuče, ovako sebi bertuče, peticom sebi bertuče, peticom sebi bertuče, da vam kažem, braćo moja, da vam kažem, braćo moja, ovako sebi bertuče, ovako sebi bertuče, kolenom sebi bertuče, kolenom sebi bertuče, da vam kažem, braćo moja, da vam kažem, braćo moja, ovako sebi bertuče, ovako sebi bertuče, lakatom sebi bertuče, lakatom sebi bertuče, da vam kažem, braćo moja, da vam kažem, braćo moja, ovako sebi bertuče, ovako sebi bertuče.